Su lupu chi 'oliat fai su giru de su mundu de Oriane Lallemand e Éléonore Thuillier. In su padenti fiat lòmpiu s'ierru e lupu si fiat giai arròsciu. Is amigus no sciant prus ita fai po issu. Fintzas a candu unu mengianu lupu si càstiat in su sprigu e narat, Apu decìdiu, apu a viagiai, dd'apu disigiau sempri de biri logus nous. Unu nau, unu fatu, sa valìgia fiat pronta. Lòmpiu a Parigi, Lupu si gosat sa citadi, asuba de una barca. Candu bidit sa Turre Eiffel abarrat spantau, Gei est mannixedda! E cantu est bella! Chi lompis fintzas a sa punta podis biri su mundu interu! ddi narat unu picioni. Diaici Lupu s'apiculat a lestru fintzas a sa punta po biri su padenti innui bivit issu. Ma de ingunis a susu bidit sceti crabeturas e is picionis chi arrinti a scroca. Candu arribat a Londra Lupu girat sa citadi impari a tres chirrus. Agoa andat a Buckingham Palace e biendi sa guardia ingunis ananti ddi domandat, 'Olu chistionai cun sa reina de Inghilterra. Ma cudda no dd'arrespundit e insaras Lupu circat de passai de ladu. Candu ddu bidit sa guardia si ponit a tzerriai, Agitoriu! Agitoriu! Sa reina est in perigulu! Diaici aciapant a Lupu e ci ddu scudint a presoni. Mancu mali ca sa reina aiat biu totu de su balconi suu e ddu fait bessiri luegus. Dd'apu sempri disigiau de pigai unu tè cun d'unu lupu, narat a is sùdditus. In Italia lupu papat pasta, pizza e gelaus. Gei ddi praxint pagu. A Roma bidit museus meda, ma s'arroscit luegus. A Venètzia fait unu giru in gòndola, ma chentza de lupa ddi parrit totu prus pagu bellu. In Egitu, Lupu andat a biri sa Sfingi e is piràmidis. Unu dromedàriu ddi cunsillat de si fai una passillada fintzas a su Nilu. Candu est acanta de su flùmini, Lupu ci stichit unu pei a intre s'àcua. Dona atentzioni! ddi narat su dromedàriu. In su Nilu ddoi funt is cocodrillus! Lupu arrennescit a si fuiri unu segundu prima chi dd'afrachint su pei. In Kenya, Lupu si fait unu safari. Patit cun d'una jeep po biri sa savana. Est una dì callenti meda e is bestias funt totus a giru de unu stani. Saludi a totus! narat Lupu. E custu chini est? domandat sa zebra. Boh, no ddu sciu, arrespundit s'ipopòtamu. Assimbilat a una iena, narat su lioni. Ma ita, seu unu lupu! Unu lupu! Ah! Agitoriu! Tzerriant is bestias spramadas e si fuint lassendi a Lupu a solu e delùdiu. In s'isula de Madagascar Lupu bidit baobab atus fintzas a celu e froris totus coloraus, ma suta de acua est prus bella ancora! Lupu est nadendi in mesu a is piscis de dogna colori, candu s'agatat ananti unu scualu balena. Agitoriu! Agitoriu! tzerriat Lupu. In sa spiàgia unu lemuri est castiendi sa scena e arriendi. No timast, brunculongu! Custu scualu papat sceti plancton! In Nepal, Lupu ci atziat fintzas a su cucuru de s'Everest, su monti prus altu de s'Himalaya, e ingunis si setzit po si pasiai. Una criadura strana est castiendiddu, ma issu mancu si nd'acatat. Saludi, bellu strangiu, e beni 'eniu a domu mia. Ti nci a podi papai, ma ses tropu bellixeddu, est mellus a ti coiai, ddi narat bellu bellu sa signorina Yeti. Mancu po sonnu! si ponit a tzerriai Lupu e si fuit a lestru callentindi su monti e bessendi de cussu stadu. Lupu torrat a pigai sulidu sceti candu s'agatat a is peis de sa grandu muralla de sa Cina. Ingunis atobiat a unu panda chi fiat prandendi. E ita t'est sutzediu? Mi parit chi tengast pressi meda, ddi narat su panda preocupau. Eia, unu yeti m'at postu infatu! Mi podis amostai sa 'ia po lompi a s'aeroportu prus acanta, po prexeri? E certus, ma prima papadi una cìcara de arrosu cun mei, ddi torrat su panda, e Lupu, chi est famiu meda, no si ddu fait torrai a repiti. Candu Lupu lompit a Sydney, in Austràlia, est prexau diaderus. S'est arrosciu de bivi aventuras e si 'olit sceti pasiai crocau in d'una spiàgia. Ma candu est torrau in fortzas 'olit provai a imperai su surf. Mancai no fiat pròpriu comenti si dd'iat pentzau. Mancu mali ca unu canguru ndi ddu torrat a piscai, de sinuncas gei si fiat allupau. Lupu lompit a Rio de Janeiro, in Brasili, giustu in tempus po su Carnevali. Si comporat unu bistiri e patit po scoberri sa citadi. In dogna logu agatat mùsica, coloris e allirghia. Connoscit amigus nous e baddat dis e noti interas. Candu a sa fini sa festa est acabada, est ora de si cambiai. A dolu mannu Lupu allogat is pinnas suas, no si fiat mai spassiau diaici prima. A New York Lupu abarrat incantau ananti de sa Stàtua de sa Libertadi e passirat cun su nasu a susu castiendi grataxelus e fendi shopping. Fiat scerendi un'arregallu po s'amigu suu Luigione candu intendit una boxi connota tzerriendiddu, Lupu miu, t'apu agatau a sa fini! Fiat torra sa signorina Yeti. Oh no! E Lupu si fuit a lestru comente unu lampu. Lupu passat pranus, areticus e padentis, fintzas a candu s'intendit stracu motu e detzidit de si cuai in unu chalet. Beni-eniu in Quebec! Ddu saludat unu caribù. Lupu si nci dromit luegus, candu si torrat a scidai narat, Bastat, seu stracu de abarrai in giru, apu detzidiu de torrai in su padenti miu. Lòmpiu a domu sua Lupu s'intendit meda mellus. Ita cosa bella èssiri in domu! Cumbidat a cenai totu is amigus e si ponit a coxinai. Su merì est spassiosu diaderus e nc'est fintzas calincunu in prus chi no iat invitau.